Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Jo, Terrifier 3 ass en Teaser Trailer erauskomm. Terrifier huet sech jo e bëssen sou zu engem, jo, sou zu engem Horror Liebling entwéckelt, also deen huet schonn sou e bëssen e Kultstatus entwéckelt. Ech hu mer déi zwee Deeler ugekuckt an ech verstinn och e bësse wouhier dat kënnt, ne. Terrifier ass elo dat wat fir eis deemools Saw war elo zum Beispill oder en Hostel oder dat wat déi Filmer deemools esou gemaach hunn, wéi qualitativ gutt déi elo sinn, obwuel ech den éischte Saw-Film fir mech nach ëmmer super, Awer dat war, dat war krass, dat war esou, dat huet een deemools net esou gesinn. Terrifier ass elo fir mech e Film, déi zwee Filmer, dat ass esou, ass fir mech elo net wierklech eppes Neies, awer ech verstinn, dass dat elo fir méi nei Generatiounen eppes ass, wou se soen, boah krass, kuck mol, dat ass dat Brutaalst, wat ech jeemools gesinn hunn. Vun der Brutalitéit sinn déi zwar schonn, also dat ass schonn haarden Tubak, gell, also virun allem am zweeten Deel, do ass eng Szene dran, oh Mann ey, dat ass wierklech, Wierklech, wierklech ekelhaft. De Mann, de Regisseur, wou ech elo, ech sinn erëm gutt virbereet, ech hunn den Numm elo hei net stoen, ech hunn IMDb net op, mee dee kënnt op jidde Fall aus der, aus de Special Effects, aus der Mask eben aus, aus Hollywood, also aus der Filmindustrie an dat mierkt een deem Mann gutt un. Also alles wat esou mat Prothesen an mat Masken a mat Konschtblutt esou geschafft gëtt, do huet dee seng Fangere am Spill an dat ass wierklech, dat ass esou den, de Peak vun deem Film. Also dat ass wierklech dat, wat mat am beschten ass. En ass ultra schlecht geschauspillert, en ass, den zweeten Deel ass souwisou vill ze laang, vill, vill, vill ze laang, dee kéint eng Stonn méi kuerz sinn. Ähm, an dowéinter léisst dat alles e bëssen ze wënschen iwwreg, eben just de Splatter-Faktor ass dat, wat d'Leit eben dorunner faszinéiert. Mir kréie lo en drëtten Deel, ähm, Wou ee elo soe kann, brauch een dofir en drëtten Deel? Natierlech huet dee Film en Erfolleg gemaach, en huet an der Produktioun wahrscheinlech net ganz vill kascht an wisou net, wisou net? An ech si selwer gespaant, wéi se sech elo hei erëm eppes afale loossen, fir den Art, de Klon eben nach op méi brutal Aart a Weis duerzestellen. Dowéinter sinn ech e bëssen drun interesséiert. Ech hu schonn e also wierklech esou e bëssen, jo, wisou net en drëtten Terrifier-Deel? Eigentlech vun de Special Effects hier ass dat jo scho mega gutt. Dat heescht, wa se do einfach riite weidermaachen, sech do nach e puer krank Ideeën afale loossen, gëtt dat super. Nach e bësse besser Schauspiller dran, vläit e bësse besseren Dréibuchschreiwer drun an dann mausert dee Film sech vläit zu engem richteg gudden Splatterfilm. Sou, an dowéinter, den Teaser-Trailer ass elo eraus an dowéinst kucke mer eis deen mol direkt un. Do kucken mer mat Lautstärk hei sou, okay, auf geht's. Geet och nëmmen eng Minutt. Ech fannen jo schon, et huet jo schon e bëssen eppes, e bëssen dat den Trash-Faktor, ech fannen dat scho cool dran. Wow, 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 déi kenne mer dach nach, ne? Nee, net ze wäit. Dat ass dach déi aus dem éischten Deel, ne? Deet mer leed, dat ass einfach. Brr, ja, gesäit einfach krass aus, ne? Oh mäi Gott. Sowieso den Design vum Klon ass jo och einfach krass. Schéin. Wonnerschéin. Ass dat alles? Méi kréie mer net. Damien Leon, Leones, Lioness? Christmas comes early this year. Ok, 11 Oktober. Jo, passend zu Halloween, ne? Ey, ganz éierlech, ech si gespaant. Ech si gespaant, wéi dat dote gëtt. Dat ass einfach grotesk Design, dat ass einfach krass. An dat muss een einfach, dat muss ee soen, also heen dréit dat Ganzt sou gutt, gell. Also dat ass sou wahnsinneg gutt, sou dat, an och dat Joker-Feeling do dran, sou, sou en onberechenbare Charakter, du weess net. E schéngt iergendwéi iwwernatierlech ze sinn, du weess guer net richteg wat hien ass, en ass guer net zouzeuerdnen an dat ass och dat wat iergendwéi bëssen, wat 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 gutt dodrunner ass ne. Ech wëll ech wëll och guer keng Background Story zu deem wëssen, ech wëll guer net, dee soll dee soll mysteriéis bleiwen, ech wëll guer net wëssen wat mat deem ass, looss deen sou sou onberechenbar a mysteriéis wéi et nëmme geet. Ech wëll do, ech hoffen, dass do, awer et wäert wahrscheinlech awer iergendwann passéieren, dass dozou eng Origin Story oder esou kënnt, awer ech hoffen net, ech hoffen net, well iergendwéi a mengem Kapp alles wat ee sech dozou afale kéint loossen, géing dat Ganzt nëmmen nach méi schlecht maachen. Dowéinter, Terrifier, sidd brutal, sidd degueulasse an behaalt de Character sou bäi wéi en ass. Wéi gesot, bëssen e bëssen e besseren Dréibuchschreiwer an e bësse besser Schauspiller wann ech gleeft an dann hunn ech mäi Spaass domadder. A looss dee Film net ze laang ginn, 90 Minutte Splatter geet déck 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 duer, déck duer, also maximum 110 Minutten, awer dann ass Schluss, da muss mer wierklech ophalen. Mir brauchen hei kee Film an enger Längt vun engem Oppenheimer nëmme fir Leit ze zerstéckelen, bitte net méi, well dat huet sech dat huet sech echt gezunn. Sou. Dowéinter erzielt mer ganz gären an de Kommentarer wéi iech Terrifier esou gefält, ob der dee schonn iwwerhaapt gesinn hutt, ob der iech dat nach musst ukucken, wuel en relativ trasheg ass a wierklech eigentlech keen richteg gudde Film ass, fannen ech sinn se awer wierklech kuckenswäert, schonn alleng nëmmen dat also ja alleng nëmme wéi déi brutal Szenen do duergestallt sinn, ass dat einfach scho mol eemol wéinst eemol kuckenswäert. Sou an an deem Sënn verabschieden ech mech an da gesi mer eis déi nächst Kéier erëm. Ciao!